Thík asé, héntolle añárar dhaktor sáb one kessú ódode inor babote hoói aiyó na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Beci cúkuriya añárar Zoom meeting or mazé murubbi ókkole mocora goródde yiánor mazé. Añí ekkán añárar fura koumore, hás gorí zará youth ókkol asé ítarare ar zará activity goródde level ot asé ítara beggúnore ekkán añár fokkottún, añár torfóttun añár ekkán mocora dito mone hoódde. Añára to ham de ze ze paçottu, háriya paçottu goríra. Toi ham to háli honó mikkattún giya ói nuaiyér, boni nuaiyér. Boni nuaiyér de kiyólla añárattún hokkán ham de asé añárattú ofuron asé. Ziín furon nogoríle ham gorí ar honó laf noóibo. Zendila ekkán hálot mare, dair edde foóñi sára, sóani edde dairi sára nokkada báca dile yián honó mikká hoikká no hoikká zagói honó thíkana no tákibo. Hétolla añár boyes yián añárar fura koumor hañsé añí foóñsaidde, añárattún age national, international, fura world wide or mare zará activity level or mare asé, zará youth ókkol active asé, ítarare national coordination táke fán, lumen nerameng, party zue, boggo zue sára, endilla añára ruece gorí gorí are, añárar koumolla uggúa age añára team toiyar gorí. Ítara basíbo, koumottún leadership haré diya foribó, koumottú ettafak ówa foribó né na ettafak ówa foribó. Yar fore koumolla honnántu bodnam ór, koumor honnántu hoóñri hoóñri hái felér, koumolla bicí honnánor zoriya bicí bodnam ór, koum bicí hamor zoriya bicí fissá zargói. Ín báfibálla zar zar boitta tete báfi báfi táile añárar mosola hól ói no aibó de tálla. Añára world wide ottu miliyaré lumen nerameng fore de héndilla zar zagat tete laikká laikká ó de héndilla fura world wide ottún añárar activity goródde active báiyain cíkkito level ottu loiyaré añára uggúa coordination uggúa team toiyar gorí fari óile añárálla bicí, mani successful óibo jiníccán. Toi yián óiye de añár torfóttu ekkán mocora. Onora zodi faro de óile endilla endilla mocora loiyaré jiníc ín boni aibálla buli, banai faribálla buli onora beggúne cesta goríba buli añí aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya dhaktor sáb. Iyóre añárar Aziz bái one online asó né hozani. Toi one zodi online táke de dekíle añárar current situation or babote locally baade internationally baade regionally ziín niki ehón soledde hálot asé, inor babote añáráre kessú hoibá buli aca gorír. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, cúkur alhamdulillah. Onora bout kúci óiyo, incállah fúinno. Tar baade ehón current situation óile Rohingya mosola óile de, in hono córo moro mosola no. Fura koumor, fura decor mosola. Te mosola beci, añárar koumor hár kessú mosola ókkol beci. Toi ehón current situation óile onora bekkún, ehón óile de network, bekkúne fúne, zane, kemor mare hondilla ór, hána rakte hondilla dóre, bekkún onora muk. Toi añárar koumor mosola óile de beci, beci óiye, beci deri óiye. Toi ehón current situation yián no, añáratte ehón ze ekká ham gore, añáratte rasta ñela, route map ñela foribó. Toi añáratte uggwá route map ñelaibálla añáratte team uggwá beci zorurot. Team endilla zorurot mane ki, team ibá hono háli team no. Ehón ze mosola ókkol asé, in solution nai de no, solution asé. Map route nai de no, asé, rasta asé. Any problem issue óile hámaha solution asé. Sual táile zuab táke. Toi bekkún asé. Lekin yián goríbálla añáratte ki laibo hoile, añáratte strong uggwá community laibo. Hono downside no laibo. Zeddúrot asé yiánore strong gorí zodi banaile, añára yiánore solution ókkol aste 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 yiánore solve gorí faribo de. Zeén hotá hotá kemor mazé hodin tengu issue gore, kidnapping gore, inore hondilla goijjó. Halloi añára loi hotá hoiyum, hone control goribo. Te iba añára nam no diyore añárattú ham gori za foribo. In rasta asé, nai de no. Ok. Zeén uggwá ration ókkol loi za, giyati loi za, ere dahái gori lo, ode de nizor kum loi nizor gore dowa, in honikke gore de no. To in añára kumore añárattú fix goijje. Ehón main mosala óilde de ki, añára zedún Bangladecor mazé 13 lak asé hók, 12 lak asé, 10 lak, zedún asé, manúic ehón ki óiye óile, ekkán kiyamot moidan mazé táki fán óiye. Tará kessú báfiyore bála no fa. Suk kúlile motto tará bekkún burare dehédde, burare fúnedde. Toi insán uggwá zodi, tui zodi binesore wake up goille fresh óde time or mazé tui zodi bekkún bura hóbor, bura dahá, bura gora, tui goille e manúic iba deri óite óite giya ói zagói. Demake tuáñre ham no dibo. Kiyólla tui gom no dehódde wa. Fottí din every day zodi mila tui moile tuiyo crazy ói zaiba goi, tuiyo fool ói zaiba goi. Kiyólla iín bekkún óiye de mosala, Arkanor mosala óiye de ki, ehón main mosala óiye de ki, bekkún añára araiyore hótom óiyore añára Bangladecot aiyí de sala. Toi ehón main mosala óiye de ki, añárattú ehón gora foribo de iyan ki, rasta iyan tuwa foredde. Rasta iyan tuwa foredde. Ziín maincé zindilla goribo gorgoi, rasta iyan añárattú saf gora foribo, dahá foribo, iyanore highlight gora foribo, iyanore añárattú ói añí no fari, uti faribo, ze fare tare endilla gora diya foribo. Toi endilla goribálla añárattú beci uggwá zobordost uggwá team zorurot. Toi team or fise fise inore ham goribálla supporter zorurot, bol zorurot. Tui ehón añára zedún social media mazé añára zedún goribi gorogoi, mone óile añárar manúic highlight gore de hono aijje ekkán gura zaga mazé no. Boro boro conference mazé highlight gore, boro boro UNESCO mazé, UN mazé, OIC mazé, bekkún highlight goijje. Bekkún hoi fare, añárar mosala bekkún hoi fare. Lekin añárar mosala hoi fare de iyan, iyan hoi hoi táile no óibo, uti hora, iti hora, ekzonor fise ekzonor hosur tuaile zindigi bor manúic ói zat zaiboi de, itar hosur tai zaiboi duniyar mazé. Toi ehón añárattú short to point hoile, añárattú ki gora foribo de ki, mosala inore añárattú bafi zana foribo de. Bafi zaniyore añárattú rasta ñala foribo. Rasta ñalai bade añára action plan mazé za foribo. Action plan zaite añárattú lombor bisotti ki laibo hoile añára zonno team banibo, ibe background ti hámaha financial supporting laibo. Financial supporting sára tui ham kessú gori no fariba. Ótoba ehón añár bái ehón Bangladecor mazé media gore. Ok, tui boiyore tui gori fariba de, lekin tuáñtte 500 manúic ók, 200 manúic ók, inquiry goitte hone goijje, hone goijje, itar nam ki, itar bafor nam ki, itar ede, itarlla manúic ekzon foóñsa foribo. Collection data itare ana foribo. Ani bade tui eno news mazé sári di fariba de. Toi sóiyi record diya foribo. Toi in goitte bekkún ar lombor óilde budget zorurot, team or budget zorurot. Toi añára zonno uggwá political team uggwá banaiye, toi political team iba aijja banaite, aijja announce no gore, giya no gore. Toi ibare añárattú joldi zendilla fare endilla announce goriyore añárattú team iba añárattú banaiyore añárattú lama foribo. Añára ehón American ti boi táiyore, Europe ti boi tái, England ti boi tái, añára advance di faribo de. Lekin añárattú nize lama foribo. Nize lamiyore añárattú ham goriyore, manúic boi diyore, añárattú a foribo. Añárattú hodi, hotá hodi kúliyore hoi fare, hotá hodi cupaiyore ham gora fore. Añára endilla gori goille añára mondir mosjid honodin no fosibo, nai endilla gore de no. Lumuye te endilla gore de no. Badaye te endilla gore de no. Zattar ham tete goille zodi óile mosala hal ói zaibo. Gór ekkán mazé zodi tui zodi inda uzi zon no bafua zodi sóiyi gori no goille, bouwayo beha ói zaibo, fuainno beha ói zaibo. Toi ehón main mosala óilde ki añára Arkanor mosala. Toi Arkanor mosala óile ehón zonno Arkanor mazé ham gore, tarare añárattú focus gora foribo, tarare añárattú advance diya foribo, tarare añárattú support gora foribo. Toi in zodi goille na añára hami gura gura hami bekkún stop ói zaibo. Toi añí yián hoito sair. Lekin añára mosala óilde beci, ham goroiya óilde hom. Mosolare, kessú óile añárar manúic hotá da, kauyó mita utala. Buijjake zedún furadde, edún be fure de añára. Continue gorí no za. Te añára political de aijja ó motion no saiyóre añárattú continue gorí za foribo. Motion o political no boinno. Te zekkán añárar mosús asé, yían ore añára daf gorí ham gorí za foribo. Tuñí zettó di kucíc gorí no goró, etó di tuñí kamiyab no óiba. Zettó di nizottú kucíc no goríle, etó di uggúa uggúa maincé successful duniyar mazé hotá hoilé kena beci lamba ói zagói. Duniyar mazé zedún successful manúic asé, bekkún kucíc gorí, minnot gorí re uiththé de. Honikka bággo hoiyóre, nosibot asé hoiyóre uiththé de manúic nái uá. Toi yala Arkanor mosola óilde ki, yala añára uggúa zendilla team asé, ibare añára team ore manúic collection goró, manúic collection gorí hone ki field or mazé rani fare, yían ore añára zendilla team asé, yían ore age strong goró. Strong gorí bade añára ze yían ham gorá fore, yían ore ze zai fare tare lamaiyóre ham gorá foribo. No fare de nái. Duniya yían or mazé bekkún fare. Duniya or mazé añára 1 bosór, 2 bosór, zettó din boyos asé, ettó din ham gorí zai fare. Añára zodi mori zai, añára manúic ókkol toiyar gorí za foribo. Fuain ókkol toiyar gorí za foribo. Tara continue goribo. Toi añár torfóttu yían hoitó sai. Ehón añárattú leader or hotá hoileyo no óibo, party r hotá hoileyo no óibo. Ehón leski chetona re añára sap ói gorí fishing goré de rasta añárattú tuwa foribo. Toi añí añár torfóttu yían hoitó sai. Toi tuñí zodi yían zodi chetona re zodi sap ói gorí zodi tuwaiyóre zodi mosola re zodi tuñí zodi solve gorí no zanile, mosola aró beci óibo. Honó din hom no óibo. Mosola re aijja solve gorá fore de. Mone óile Christian mosola, Christian mosola honó aijja buli no. Ín aijja Bangladecót de. Añára Malaysia 1992 mazé añára nize London ot aiyóre ze Christian paduri añára nize dawat diye. Añára nize diye. Tore añí London ot loi zaiyum, tore Europe ot loi zaiyum, tor community de endilla poor people asé, inore añí modot goijjum. Añí de tuttí modot gorá no fore. Toi ín aijja no. Christian ókkol ere añárare dawat dito aiyé. Añár góror mazé dawat dito aiyé, añí hoói añí free religion. Toi ehón Bangladecór mazé asón de ki, Bangladecór mazé ehón manúic beci musibot mazé, beci toklif mazé, mati no fare, hoi no fare. Ehón fuain ókkol loi zargói, uitare dainti gore, itare dainti gore, bekkún dekí. Lekin mosola yían ore añárattú solve goríbolla añárattú rasta tuwa foribo, añárattú team, añárar zonno team, añára solve goitto sai, team añárattú dóra foribo. Nize zodi background strong no óile, nize zodi strong no óile, tuñí ar zonore modot gorí no fariba, ar zonore kiya gorí no fariba. Toi añár mote yían hoitó sai. Toi añí hoi de yían or mazé zodi onetara zodi añár hotá short to point mazé hoiye, onetara buzi faijje buli aca gorí. Toi yían or mazé zodi onetara zodi añáre question goille, inshallah yían gorí fariba. Toi onetara buzi faijje buli aca gorí. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.